Чӑваш Ене ӑшӑ энергийӗпе тивӗҫтерекен ТГК-5 пӗрлешӳ умӗнчи парӑмсене пурин те сентябрӗн 15-мӗшӗччен тӳлесе татмалла. Унсӑрӑн парӑмҫӑсене энергосбыт компанийӗ хӗле хатӗрленсе ҫитнине пӗлтерекен паспорт ҫирӗплетекен паспортсӑр хӑварма пултарать. Паспорт пулмасан вара ӑшӑ та памаҫҫӗ. Паянлӑха ТГК-5 пӗрлешӳ умӗнче пирӗн республикӑри организацисем 730 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Чылай компани парӑмсене тӳлесе татма та шутламасть. Ҫавӑнпа Чӑваш Ене энергипе тивӗҫтерекен организаци хальхинче парӑмҫӑсене хытах пӑркӑчласшӑн. Усӑ курнӑ ӑшӑшӑн тӳлесе татмасан е тӳлесе татасси пирки килӗшӳ тумасан хӗле хатӗрленнине ҫирӗплетекен паспорта алӑ пусса памаҫҫӗ. Ҫапла майпа вара ҫитес хӗл кунӗсенче коммуналлӑ технологисем тата комфорт компанисенчен ӑшӑ илекен Шупашкарти хваттерсем шӑнса ларма та пултараҫҫӗ. Ҫак икӗ организацирен пӗрремӗшӗн 456 миллион, иккӗмӗшӗн 370 миллион тенкӗлӗх парӑм пухӑнса кайнӑ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика.